Zibá néki Folostinor mazé Hamas mujahid guruf uiththé, ibáre honó decór Yuhúdi, Nasara, Kiristan ókkole diyai faijjíl dé héndilla nái, bólke aró uán asé dé ziín néki Yuhúdi, Nasara, Kiristan ókkol asé, híin beggúne miliyóre Hamas mujahid guruf uiththé dé híbare fúraibólla saigíl dé hénnan asé dé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja onorár muúntu ekkán breaking news loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 10 tarík February 2025. Acá gorómor onorá hóbor bua skip nogoríyore cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre video bua share mari den bóli acá gorómor. Aijja hóbor ibár mazé saiyúm dé añára Hamasor babote, zibá néki Folostinor mazé Hamas mujahid guruf uiththé, ibáre dase duniyar Yuhúdi, Nasara, Kiristan ókkole beggúne mili fúraibólla saigíl. Aró bólke uán saigíl dé zendilla néki Amerika dec asé, yián edde miliyóre zibá néki Israel asé, Israelore modot dil dé Hamas mujahid guruf asé dé híbare fúraibólla duniyattú. Kintu Allaye dase nofúraile honódin honó bondar cókti tagot nái dé, zibá Allar bonda, Allarlla bóliyóre ham goré, Allar dinolla bóli ham goré, héndilla musolman ókkolore basaibólla ham goré dé, ítarare fúraibólla honó duniyar Yuhúdi, Nasara, Kiristan ókkolottu cókti nái dé hénnan dahá zar. Yar fore dase ar onorá añára beggún zani dé, zibá néki Folostinor mujahid Hamas ókkole ziín néki Yuhúdi, Nasara, Kiristan ókkol miliyóre ziín néki Folostinore fúraibólla bóli ziín néki Israel asé, yiánor modot dil, kintu Israele aijjó foijjonto fúrai nofaré dé héndilla asé. Duniyar mazé asói ekálase zodi nizor koumolla héndilla din dórmolla zodi self defense goródde gile, honó hálotor mazé honó Allar bonda ókkol, Kiristan, Yuhúdi, Nasara ókkol beggúne mililé honókiyo super veto loiyóre hótom gorí faré dé héndilla dahá nozar, suk dahá ennán dahá giyé, onorá añára beggúne zani dé. Héndilla añára ziín néki Rohingya mujahidin guruf asé, íin zodi beggúne miliyóre zodi ettefak tahá sá zodi añárar decór mazé zodi self defense goródde gile, añárar koumolla zodi Allar din dórmo basaibólla ziín néki Yuhúdi, Nasara, Kiristan ókkol, Mog, Borma, Buddhist beggúne miliyóre añárar mosjid madrasa cóhid gorí félai, iínoré zodi añára wafes loibólla saádde gile Allaye añárare sáñt dibó dé híyano zanir. Acá gorí onorá beggúne cúndor gorí buzí faijjón bóli. Ar dase añára onorá beggúnottú ondilla foré, zibá néki Hamas mujahid guruf asé, ibár dóil gorí añárattú hás gorí dé gile Allaye añárare sáñt dibó dé hénnano zanir. Ar dase fúañti fúañti Amerika dec zená asé, yián edde hon Israelore modot diyóre Hamasore fúraibólla saigíl, kintu Allar kudurotir torfóttu dase bór ekkán emtehán goijjé dé héndilla Amerikare dahá zar. Onorá añára beggúne zani dé, zená néki Amerika asé, Amerikar mazé ondóijjil dé hénnano zani, kiyólla hoóisele zená néki Folostinor mazé mozlum ókkol asé, iínoré zulum goríbolla bóliyóre Amerikaye dase becá becí cókti tagot bol ókkol dil dé Israelore, yiánolla bóliyóre Allarottú bordac nogorí, mozlumor sukór fanire bordac nogorí Allarottú bór ekkán emtehán goijjé dé Amerikare héndilla dahá zar. Acá gorír onorá hóbor bua saiyóre onorá ki buijjón, onorá comment box mazé zanaibá bóli acá gorír. Aijjar hóbor bóli dur, añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goré onorá beggúnore teyé dile sáñt cúkuriya. Endilla onoráttu interesting hóbor ókkol faite mone óile onorá añárar YouTube channel mazé notun óile YouTube channel bua subscribe gorí rakíban. Ar zodi Facebook page mazé notun óile Facebook page ore follow gorí rakíban. Aijjar hóbor bóli dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.